Awe tardi, ami hunto ku mi koleganan, den apsensia di nos Prome Minister, a bai bishita Gobernador. Nos a trese dilanti nos preokupashonnan, nos desakuerdo ku e prosedurasnan ku a wòrdu kaná dor di Gobièrnu di Reino i desishonnan ku Gobièrnu di Reino a tuma. Nos a splika hopi kla ku hamas Nos lor laga un pais of un persona kita nos autonomia, nos ta para pa nos autonomia y pa cumplimento di nos leynan. E situacion di salud di nos Prome Minister ta bayendo pa peor tur dia. E tin hopi forsa, e ta bon den spiritu, ta bon, pensa bon, e ta cu nos, e ta dirigi e gobierno aki. Pero e no por sigui asina, pasobra nos no ke pa nos Prome Minister hasi daño na su kurpa dor di e wèlga di hamber aki ku ta keda permanente. Nos no ke pa nos Prome Minister wòrdu hospitalisá. Nos no ke i nos lo no akseptá pa nos Prome Minister sakrifiká i muri. Dus nos ta pidi tur hende pone tur koló polítikonan un banda, bin para huntu ku nos akinan for di awenochi i mayan tambe. Bin para ku nos tur akinanan i nos para duru uní pa sali na farguandia pa Aruba ekonomia, pa nos derecho di autogobernashon, nos derecho di propio autorisashon riba nos presupuesto. Mi ta pidi bosan tur rumannan pa nos resa, pero nos para fuerte, nos no dobla. Pasobra nos ta luchando akinan pa nos yunan mayan, pa e pais aki, pa tur e mama ku e tatanan ku ta traha, tur esnan, nos grandinan ku a traha duru i a lucha pa e pais aki, tur esnan ku awe ke grita otro kos, Pone bandera un banda, bin para ku nos. Paso awe tur hende tin ku mira ta ken realmente ta para ku Aruba, ken ta para ku autonomia di Aruba. Ban para duru, ban para huntu, nos ta keda kinanan, si e ta nifiká mas, mas dia, mas ora, nos ta para kinan, pero nos ta bai eksigí si. Nos ta bai eksigí ku e presupuesto ei wòrdu firmá paso e ta un asuntu interno di pais Aruba, no di Reino, di pais Aruba. Masha masha danki rumannan, masha danki. Dios bendishoná nos Prome Minister i Dios bendishoná Aruba i nos tur.